Tá Gaeilge fiche ceathair ar ras an líne, agus ba siar siúil ar an gcathair lá déag de bhí na saona. Ach ceir é Gaeilge fiche ceathair? Well, si an aimimetá an dúláán Gaeilge fiche ceathair ná daoine yoga is sprágad le Gaeilge amháin a leirt ar fá fiche ceathair ó a clic. Fan second amháin, cílíonn sin ní amháin ar scoil, ach sa bháile, sna siopaí áitiúla, le clán agus le cláraithe? Sin é. An bhá, bé sé ar nó sa bheith sa Gaeltacht ar fáin le. Joí gachdalta pacáiste le tíléine, banda láva, smuinte agus frásí don lá agus cuarta uíochta. Im líana don chéadúir, seolfar teastas go gach ile dalta glachan port freisin. Iarfar ar gachdalta, €10 nó ní bont bhhailú leis na costais a clúdach. Tíorfar gach brabús don cathairnacht chunar na Gaeilge chun taú le cur chun cín na Gaeilge fudfad na tíre. Tá tuile eolais le fáil ag cnag.ie/Gaeilge fiche ceathair. Cai gach scoil a bheith clártha rih an deirdín seo. Bíagí linn don dúchláin is mó riamh ar son na Gaeilge.